Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuahsemnak kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i them khotu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram zalonnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kum kan ram buainak a vun chuah hnu ah CNA, CNF Chin ralkap cu rak dir hna ee. Fai le nam in ral cu an rak do, ṭihphannak zeihmanh an rak ngei lo. Kan ram ca thisen an rak luanter, nunnak tung a kan pek. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puanrang cu kan zar lai ee. Minung fim thiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawnglawng in kan ral cu kan tei khawh lai. Kan ram le kan miphun dirkamhtu CNF, CNA kan ralkap upatnak hmaizahnak kan in pe Chin miphun nih. Raldohnak nan umnak hmun kip ah Pathian nih a thlarau thianghlim in lam in hruai in umpi ko hna seh, thlasa kan in zampiak. Hello, ko ṭha ko rua. Tuzaan tuzaan tuzing damte inn ah kan phaktertu hmaisa bik ah kan Pathian min kan thangṭhat. Hi kan ram dothlennak ah miphun le ram ca nunnak a pe cangmi kan pasal ṭha nusal ṭha vialte hna tuzaan ah na thar tein kan thinlung tein upatnak kan pek ṭhan hna. Ralram ah kalmi ral do cuahmah mi an si ah cun a kutke a tlamtling ti lomi pumcheu bangin caan a hmang cangmi miphun dawt ruangah taksa pum pemi kan ralkap vialte hna zong upatnak kan pek hna. Cun kan dothlennak kan thazaang chuahtu mipi vialte zong nan cungah lawmhnak bia kan van chim ṭhan, upatnak zong kan in pek hna. Hi kan chim lengmang bantukin tlangau hi kan ram a buai ruang ai thawkmi a si. Hi kan ram ai thlen hlan teinak kan hmuh hlan chung cu kan ti khawh tawk te cio in thazaang chuai au lengmang chim lengmang doh lengmang kha a haumi si. Tuzaan ah ka hin kan hmuhmi kan nih Chinlung Media Team pawl kan nih ṭa rual pa farual kan rak lang ṭhan i tlang au hi punghman bantukin ruah khi a fawi te i a sasawh bantuk khin ruah khi a fawi te mi si. Asinain kan ram a ṭhat lo tikah mi ram dang ah kan phan ram ṭha kan phak hmanh ah zeitluk in dah lungrethei in kan um rih hna timi kha tampi chim hau lo kan theihmi si i a phi cu kan ram hi a ṭhat ve hrimhrim a hau. Hi ral kan dohmi kan tei hrimhrim a hau ti theo ah khan a phi cu chuakmi si. Cucaah cun tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte hna zong Chinmi kan si, mah le ram te neimi kan si, khoika hmun kan phak hmanh ah kanmah ram taktak bantukin cun kan zalong kho lo, luatlatnak kan nei kho lo timi kha fiang hna usih law hi ral tei hrimhrim hi kan rian ngan bik a si ko timi thinlung put te he tuzaan kan tlangaunak zong thinlung dihlak in nan rak kan zoh cio nak lai, thazaang nan rak kan chuahpi ṭhan nak lai upatnak he toidornak he kan rak kan sawm ṭhan hna. Tuzaan ka hin speaker a kan ṭhutpimi kan pa kan pu kan pu de ani hi tampi konglam chim hau ti loin nun pumhlumpi ram caah miphun caah sining dihlak ai pemi si. I tuzaan ah hin biahal ding tete zong a um len i Facebook i ca tialmi a delete nak kong hmanh kha he tiah mipi nih kan Facebook ah kan buai i kha kong zong kha kan van hal te lai. Cun Hakha kong tete hna si zong ah cun kan ram pumpi huap in kan Chinram huap in kan dohthlennak lo hma kong kan hal lai. Cun biahal a duhmi tete nan um si zong ah comment ah van tial ko u. Ka hin Chinlung Media kan thingkung pi Salai Sang zong nih biahal a duhmi lungtap mi te um i khakha sensitive ngai mi tete zong kha van ka kuat len i cu zong cu kan van hal te ko lai. Cun ramleng lei a hlei USRC thimnak kong tete rian a khinnak kong tete si ah meeting fehter mi tete kong a si ah khan thonghnih kum 20 kum kan kar hlannak kong tete zong kha tampi kan ruah lai caah dongh tiang te nan rak kan ṭhutpi nak lai upatnak he kan van sawm hna. Kan kan farnu han na hlasak kan van sawm rih ko usih. Tlangau hi ka duh fak ngai i mi tampi nih van kan zoh hlan an rak kan share piak hlan i biaruahnak thok kha ka share deuh lo i nau chin nih hladawh taktak ka van kan sak piak lai. Cu chungah a kan zohmi minung 240 kan si. Ho hmanh rinh loin kan zapi ten kan 240 ning te khan van share ta hna usih law tiah kan van in sawm hna i nau chin hla sak kho in biaruahnak kan thok te hna lai. Nau chin, nangmah sin hla sa ding caan kan van in pek. Hello siseh u John, ka lawm. Kan mipi zong nan rak dam ṭheo lai. Ruahnak tampi ka ngei. Kan hlaphuah thiam Sia Zoram Sang nih phuah e Za On Par nih a sakmi Teinak Thantar kan thlir lai timi ka rak sa ta lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Upatnak sang bik kan in pek hna chawva in cawk khawh lomi nan nun tiang nan pek nan thisen man thawng in kan ram a tei i thantar kan thlir tikah nan rauthla kal in rak kan leng te hna Chinmi nih lungvar mansung bangmi kan i zothlam hna mifim thiam tunsang hna le doctor engineer hna nih nun an pek nan keneh le thawngchim kan dai lai lo ram caah nan pekchanhnak kan philh lai lo nan thisen man a parnak hna kan pe lai. Risung mual liam cia ram dawtu vialte hna upatnak sang bik kan in pek hna chawva in cawk khawh lomi nan nun tiang nan pek nan thisen man thawng in kan ram a tei i thantar kan thlir tikah nan rauthla kal in rak kan leng te hna Cungzing nu nih an tuai hleimi kan ram saltan lai cu kan nawl kho lo. Pastor Evangelist hna zong dai tein an um kho lo an cawlcang ralhrang kut in kan luat i kan zalon nakhnga chaw an pe khukbil bu in thlasa cam hna lungṭhul loin kan ram caah ṭuanṭi hna usih. Risung mual liam cia ram dawtu vialte hna upatnak sang bik kan in pek hna chawva in cawk khawh lomi nan nun tiang nan pek nan thisen man thawng in kan ram a tei i thantar kan thlir tikah kan rauthla kal in rak kan leng te hna Kheng riangmang in Chinland nih ram dothlennak ca tin rung awn tawn hna. Innchungkhar rian kaltak in caan hman tein ram caah lungrual in zan ih me rem loin ram ca ṭuan hna. Miphun ca nan pekchanhnak a par te lai. Teinak thantar kan thlir tiang rung khuang u law. Risung mual liam cia ram dawtu vialte hna upatnak sang bik kan in pek hna chawva in cawk khawh lomi nan nun tiang nan pek nan thisen man thawng in kan ram a tei i thantar kan thlir tikah nan rauthla kal in rak kan leng te hna Nan rauthla kal in rak kan leng te hna u. Achin kan i lawm tuk. Se kan ram hla te ngaih zong ah hin ngaihchia ngaingai nunnak liam cangmi hna kan ralkap vialte hna hi kan philh hna lo hi biapi taktak mi si. I an tlamtlinh ta lomi a tangmi rian zong kanmah rian cio si timi kha kha bantuk hla kan van ngaih khan kan thinlung a thar in van kan fianter ṭhan sela ṭha tuk hnga. Siseh kan i lawm taktak si le kan kan pute sinah caan kan van pek lai i hmaisa ah amah nih chim a duhmi tete kum thar zong si i kum thok zong van si i cu USRC lei meeting tete thimnak kan tuahmi kong zong a si ah kar hlannak ding kong kum thar ah hi kan dothlennak kong hi pehtlai in kan lo hma kan pehzulh dingmi kong hi pehtlai in an khuakhan mi lairel mi tete mipi sin i chim awk a ṭha mi paohpaoh kha amah nih a chirhmi chim dingin hmaisa van sawm hmasat usulaw upatnak he kan pute sinah caan kan van pek sual lai. Pu John, ka lawm. A hmasa bik ah tuzaan Chinlung Media tha rak kan pek i tu kan Chin miphun unau vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim hmasa kan duh. Cun chim lo awk a ṭha lomi ti bantuk Chinlung Media tlamtling te kal khawh nakhnga a re kan theihpiaktu Pu Du Cung siseh, Pu John Lian Cinzah siseh, cun Hena le Cincin a bik in anmah pali hi retheimi an si. Nanmah thawngin kan dothlennak ah a muru taktak cu kan information hi si ko i hi kan information a mipi he kan i pehtlainak a hnulei lam hmailei kan i pehtlainak ah a kan pehtontu nanmah nan si. Nan cungah kan i lawm tuk i nan retheihnak vialte hi kan miphun nih ṭhatnak a tuar te lai. Nanmah pumpak cung hrimhrim ah thluachuah um lai timi hi kan ruahmi si. Nan cungah kan i lawm timi ka vun chim kan duh. Cun kan miphun caah nunnak a pemi kan ralkap vialte kan upat hna i zeitin hmanh kan philh hna lai lo. I ralkap vialte an chungkhar, an unau vialte nan ngaihchiatnak zungzal in kan in hrawmpi hna. Cun a pum cheubang a petu kan ralkap vialte zeitin hmanh kan in philh hna lo. Cun atu lio ah ral atu cuahmahmi, ralram i ral tu cuahmahmi kan ralkap vialte zing le zan kan in philh hna lo. Vawleicung khuaza ram kip ah a ummi kan Chin miphun nih nan kong kan ceih, nan ca thla kan in campiak hna. A biakinn kip ah a cheukhat cu nubu nih raw ei ulh bakin thla an in campiak hna timi kha rak philh hlah u law timi kha vun chim kan duh. I atu hi kum thar si, kum thar ah keimah pumpak zong a voi khatnak ka ṭhut si. I a naite ah khan CNF an hnulei in khi bawlung chui siseh a hnulei ah hnukham bantuk in a dirmi Chinland Club vawleicung ram hleinga ah kan um i mah lak ahcun a ngan bikmi USA Regional Committee a voi kuanak conference kan tuah. Mah khan thimnak zong kan tuah i mah thimnak kan tuahmi ahcun Pu Duh Cung atu Chinlung Media i kan director hi Regional Committee Chairman caah amah kha kan thim timi kha vun than le thawngṭha vun theihter kan in duh hna. Cun atu bikin kan ceihmi cu kan hnulei November thla i Malaysia i kan ceihmi kha Chinland Club 2026 tukum in zeitindah vawleicung ramkip ah kan cawl lai i phaisa kan ni khol lai timi kong kha a biapi in kan ceih i kan fehtermi si. I cu meeting ahcun CNF General Secretary Pu Thla Hi zong nih kan telpi, cun Central Committee member paruk kan i tel. Keimah, Pu Thla Hei, Pu Victor Khen Sang, Pu Tial Hmung, Pu Bawi Cung, Pu Duh Cung ti khi kan si, paruk kan si. I a bik in kan ceihmi cu kum thong hnih le kum 20 le kum ruk ah hin Chinland Club nih million pahra US dollar million pahra i kawl seh timi kha zeitin kan kawl lai timi kha si. Kha ah khan kan hnulei kan chim cang bantuk khan Diamond Club, Gold Club, Silver Club ti khan si lai i Diamond Club kan chimmi phun ah Pathian nih thluachuah hna i business a ṭha deuhmi, a ti kho deuhmi vialte kha a tlawm bik kum khat ah thong nga cio US dollar thong nga cio kan khawlh hna lai. Cun a tlawmpal te a ṭha deuh i business a ngeimi pawl asinain a min tuk rih lomi pawl kha thong hnih le zanga a tlawm bik mah kha Gold Club. Cun kan Chin miphun ramleng i rian a ṭuanmi vialte kha cucu ram thumnak kong ka chimmi si. US dollar in thongkhat le zahnih thlakhat zakhat in thongkhat le zahnih pek cio ding an si. Kha kha kan target kha America lawng hmanh in medium pahra hi dam te um ahcun a chuak kho ding bantuk khi si. Tahchunhnak ah Malaysia te hna cu a dang te kan tuah i atu zan cu a dang kong kan chim lai caah Malaysia kong cu ka chim lai lo USA kong. I Diamond Club ah hin USA ah hin a tlawm bik minung zakhat hi cu ki a min khi kan thlen bia si a rak pe tawnmi thong nga pe tawnmi thong hra pe tawnmi kan rak ummi kha vialte kha a tlawm bik zakhat kan i khol lai ti kha si. I kha bantuk ah USA Arkansas state hmanh ah khin ar inn a ngeimi business tha a ngeimi lawng in inn zahnih leng an um. Khua khua ruk an um. Khrihfabu pali um cang. Chinland Club local committee zong kan dir cang. I zakhat thong nga in zakhat kan thial ahcun zeizat a chuak ti cu ting nga half million chuak. Cun thong hnih le zanga in business a ngeimi vialte, sushi dawr a ngeimi vialte, grocery ngeimi vialte, restaurants a ngeimi vialte kan i khawl lai i thong hnih le zanga. Mah nih khan an pek dih si ahcun mah kha member kha thong khat hrawng kan kawl lai ti si. Thong khat hrawng thong hnih le zanga kan kawl ahcun ting hnih le 2.5 million a chuak lai ting ting 20 le ting nga. Thong khat kan i kawl kho lai mate cun America hin thong khat hi fawi tein kan i kawl kho lai ti hi kan zumh. Cun rian a ṭuantu hi kan miphun hi atu kanmah Lai holh Lai tlai deuh ti ko selaw CNF le Chinland government biatak te a support mi hi a tlawm bik thong hra hrawng kan um ti khi si. Kan i palh men lai statistic kha khi a wrong men lai. Sinan roughly thong hra kan um i mah chungah cun thong nga tal thong li tal nih thong khat le zahnih kan pek si ahcun 4.8 million chuak. I 4.8 million le 2.5 million le half million kan font si ahcun zeizat dah chuak ti cun ve chuak. Ah million pariat chuak. I Khrihfabu ah hin 8.5 million. Ah Khrihfabu ah hin tukum 2024 oh, sorry 25 ah Khrihfabu i kan hmuhmi hi ting 11 le something si. Cun UCCF ah kan kan hmuhmi hi ting thum hrawng si. I kan font tikah tukum Khrihfabu i kan hmuh ciami hi 1.5 million si. 2025 ah a luan cimi kum ah. Tukum zong hi hinak hin kan ṭum hrim lai lo Khrihfabu hi cu. I mah ta cun America hmanh an ah 10 million hi a chuak khomi si. A dam tein kan ṭha tein rian kan ṭuan ahcun timi hi kan zapi tein kan lungchung te kan i timhmi le kan i sehchihmi si. Hi vialte kan ti khawhnak ding ah hin a biapi bikmi cu kan Chin miphun kan ṭhawnnak cu kan biaknak hi si. Kan ṭhawn biknak hi kan biaknak si. I second government bantuk kan i fun biknak le kan ṭhawn biknak hi si. I Khrihfabu phaisa kan i khawl lawng hi si loin Chinland Club kha nikum kha a khua in kan i khawl i a khua khan cun pehtlaihnak tlawmpal te cu um lai nain a bik in mah vialte implementation a kong a the tu ding rian a ṭuan tu ding cu Chinland Club local committee 65 kan um i mah kai hruaitu vialte meeting a kai kho lomi kan hawi le zong makan tampi an um i mah kan biapi tuk tuk um ahcun kha bantuk a kong the phong anak ding ah khan a bik in Khrihfabu kip he an kan mom lai. Pastor, kan pastor vialte nan biapi tuk hringhran. Cun church chairman, church secretary, nan Khrihfabu in hi rianṭuannak hin nan kan telpi lai i Chinland Club rianṭuantu local committee ser tik zongah nan Khrihfabu nih thlahmi thimmi khi si seh ti kha kan saduhthah si. Hihi 2026 i implementation kalnak ah a bik in kan i timmi a si. Cun pakhat chim rih ka duhmi cu keimah ka position hi CNF ah department pakhat bantukin tuah ding kan i tim nain atu secular ram a duhmi kan si caah, secular state duhmi kan si caah department pakhat in Kawl nih PTG wunci ṭhan in si hi cu um rih seh kan ti. Agency tu in kan tuah i Religious Affair Agency, kan miphun ah kan ṭhawn biknak, kan i fun biknak, phaisa a tam biknak, kan i dawt biknak, rian kan ṭuan khawh biknak, mah biaknak lei agency han keimah hi secretary ka si. Secretary ka si tikah a bik in atu in zei in dah America hin operation kan tuah ti cun Emergency National Security Fund kan hal lawng kha si loin CNF, CNA kan fale vialte ca siseh, hliamhma a tuarmi ca siseh, a dam lomi i zohkhenhnak vialte ca hin UCCF kan ti, United Chin Christian Fellowship. Mah cu keimah ka chairman ṭhiam ka si. I khakha zeidak tin dah operation kan tuah ti cun ca kan ning kuat dih hna i ca kan kuat dih hna i khakha ca kan kuatmi hna kha CNF direct bawmh si loin CNF family le CNA sinah missionary rak ṭuan u timi kha kan kuatmi hna cu si. I Khrihfabu kim nih mission kan ngei cio. Atu tahchun ah kanmah kan Khrihfabu Chin Evangelical Baptist Church si ahcun mission field paruk kan ngei. Kan ko te hna, kan tuah Mongyua te hna, Naypyidaw te hna. I khi bantuk phun ṭhathiam khin Camp Victoria hin Camp Victoria kan ti Chinlung base, Chinlung City, CNF headquarter hin kan fala vialte siangkainak a dam lomi vialte i zohkhenhnak caah missionary field pakhat in rak kan hmuh u kan ti. Karen bantukin kum khat ah thong 30 le thong nga lengmang in mission an rak ṭuan. Mah kha a cei zong an ceih ṭhan ti lo. Mah kha mission field. Cun chaplain pakhat zong an rak kan tuah piak. I kha bantuk khan ICBC Dr. Hlei Kio Khrihfabu ramleng ummi nih kan theihnak ding ah kha bantuk phun khin kan tuah i atu hi ting thum hrawng kha America in chuak mission ṭuannak ah. I kha Khrihfabu kha atu zan ah zeicahdah ka chim duh ti cun a rian ṭuannak kha ca kan in kuat lengmang hna nain a cheukhat kan nan i fiang kho lo. I mah ta cun hihi cu CNF direct bawmh si loin CNF family sinah CNA ralkap hliamtuarmi sinah nan Khrihfabu nih mission rak ṭuan u tiah mission ṭuannak fangfang kha si. Nan Khrihfabu 1% in mission nan rak ṭuan cio nak ding kha tuzan zong ah a thar in kan in sawm hna. Cun kum thar a si caah tlawmpal te vun pe chap ka duhmi cu CNF bawmhnak vialte hi ka hin kan vun langhter i America i chuakmi si zongah Australia chuakmi si zongah Europe ram i chuakmi vialte si zongah ṭha tein a kal umnak hi audit kan i tuah. Audit tuah hmanh ah strict taktak in kan i tuah kan i cu. I zeitin dah kan i tuah ti cun phaisa a kuat tikah a receive nak mah phaisa kan kuat lai ah a ho order in a si committee sungphiat chet in a si chairman request in a si GS request in a si ti bantuk te hna tiang khi kan i tuah i ṭha tein America ummi nan si ahcun zeitik caan poah ah mah hi hal khawh si. I America ram mi phaisa hmuhnak a chuahnak vialte audit ṭha tein kan tuah. America lawng si lo, Europe, Australia le CNF Chinland Club umnak vialte kha audit ṭha tein kan i tuah timi kha. I mah ca cun kan phaisa a umkalnak vialte kha zeitin hmanh ah dau ngei lo tein, lunghrinh lo tein, tluang te ṭha tein a kal ko timi kha. A cheukhat nih direct in headquarter kua usih an ti. A cheukhat a kuami zong nan um. Kha bantuk phun kha a ṭha ko nain America in mah ti a chuakmi hi kum fatin te kum hra kum 20 chung mah hin kan dothlennak a dih hnu zong ah kan Chin tuanbia mah hin kum 100 ah kan fale nih research ro tuah rak duh hna selaw aho nih dah phaisa rak tho i aho nih dah rak pek timi hi kum 100 kum 1000 zong ah rak um seh ti kan duh. I mah ta cu ṭha te kan chiahmi si. Chinland Club Emergency National Security Fund ah siseh, a khua in siseh, pumpak in siseh, Khrihfabu in UCCF nan peknak vialte i kan record ṭha te kan in chiah piak hna caah kanmah rianṭuantu sinah direct rak kan pe ko u law cun kanmah sinin through ka selaw timi zong kha kan vun in chim nu hna. I a donghnak ah vun chim ka duhmi cu nihin a donghnak tunai te khi ka Facebook ah ka vun ṭial i kan ralkap pawl hi atu ral an tuk cuahmah lio si. Zeitluk in dah kan ralkap pawl an re theih timi hi tampi chim hau lo khi si. Kan chim lengmang i tuzan tharin ka nawl ti lo. Weibula lei in an rak kai i Falam peng Weibula lei in Falam khua lak ṭhan an duh. Cun Taingen lei in an ra. Weibula lei in 400 hrawng an si. Taingen lei 400 hrawng an si. Kha vialte kha an khamh hna kan ralkap pawl nih. Cu lawng si lo CNA ralkap cu Kachin ram ah ram ah ṭamahan hi an um. Cun Tonzang si, cun khi kan Kawlei kap si, cun khatalei Zotung ram ah si. Kan i ṭhen ṭhen ning ralkap hmun hnih hmun thum ah tuk si. I ral an tuk tikah example pakhat atu frontline ummi patak te an i kah si ahcun ralkap 300 ralkap 300 kha zen thong zeizat an pek hna cun ralkap pakhat kha zen thong 200 hrawng pek si. Ralkap 300 nih zeizat dah an hman ti cun thong 60 zen thong a mu mu kuan kan timi khi thong 60 kan i phorh hau. Mah thong 60 kha patak te an i kah ahcun i khat a dih. Patak te ka cu suimilam pakhat pahnih ah khin a dihmi si. Asinain ni khat ah a va dih chel zong cu um lai, dih lo chel zong um lai. Asinain ral patak tein cu thong 60 kan rawnh hna. Zenthong pakhat a man cu Kawlram phaisa in kan ram phaisa in thong 12 si. Thong 12 cu atu phaisa thlen tuak ti dollar fang li si. Thong 60 dollar fang li in kan karh si ahcun ting hnih le thong som thong som li si. Ni khat ah. Cu khuaisen um khomi tunai nawn ah Facebook ka ṭial i zeitindah ma za phaisa cu nan lak ti bantuk phun khi si. I ruat u law ni nili ah million pakhat si. Kum khat ah zei thla khat ah zeizat a si lai? Million tampi si. I ma caah cun ramleng i phaisa kan thawh ngai kan timi nih hin CNF kan ralkap raltuknak hin a za ma te cun a za hrimhrim lo a ton ne te lawng khi si. Ral an tuknak i 10% zakhat chungah pahra ya khan nung CNF General Secretary nih nai ah MAT zong khan a vun kan chim i 10 ya khan nung 10% lawng hi kan pekmi chungah in an hmanmi si. 90% hi khoi ka in an la an a zen thong hi a tam bik cu ral sin in lakmi si. Kan mahame dang pawl zong nih kan bawmhnak si. Um. I ral sin in zen thong va lak ti cu zei in an lak khawh nunnak pek bak in si. An thi an hlai la an nunnak in an lakmi si. I ma ca cun kan ralkap pawl an nunnak pek in atu zen thong an kan lak piak lio. An nunnak pek in front line an tuah lio ah atu 2025 phaisa kan thawhmi hi tha te tuak cu thongkhat a thawmi kan tlawm tuk. Kan chim i thongkhat cio kan ti nain thongkhat taktak a thomi a khua in vun chim zan hnih te hna thomi an za thum te hna a thong nga thong thomi zong cu um cu sinan kan tlawm te. I ma ca cun atu kan ruah hnga ding ah tuzan ah a biapi in kan ṭhut ding cu kan ralkap ni khat ah ting hnih le thong sawm li dih in ral an tuk zen thong an dih lio ah kan nih maka in zakhat zan hnih te hna lawng thawh i kan thawh ve ko ti khi cu lungwa lungwa kan ruah ding khi si lo. I ma ta cun 2026 a luan ciami khi cu va di ko si lo. Atu kum kum thong hnih le kum 20 kum ruk hin cun kan miphun rianṭuantu vialte thong khat le zahnih rian ṭha a deuh a ngeimi vialte thong hnih le zanga business ṭha ngei vialte thong nga kan zapi te kan i tel lai. Cun biaknak lei kan pa le vialte a bik in CNF General Secretary nih kum thar ah request kan tuah. Cu request kan tuahmi cu sermon pakhat cio miphun dothlennak kong nan chim lai. Ral a thomi miphun nih Khrihfabu nih pastor nih zeidah ka ṭuanvo si timi hi pastor nih nan ruah lai i nan Khrihfabu nan chim cio hna lai ti khi si. A ser si le nan chimmi thawngṭha vialte kha record kan chiah lai i hi pawngcho in kan kan kuat lai ti si. I atu bantuk ah ahohmanh aa din kho ding kan si lo ding. Kan ralkap vialte zeitluk in dah an retheih timi kha ruat bu in kan miphun le kan ram caah ṭuan ko usih tiah a hmasa bik ah vun sawm kan duh hna. Kaa lawm e Pu John. Siseh kan i lawm tuk. Eh, kut ka van beng lo lo na se nam chin na chin. Kan i lawm tuk se fiang cikcek in na van kan chim piak kan i lawm tuk. A share mi hi kan tlawm deuh vak i mi tampi lut thar mi tete zong khan an van um hna i kan i lawm van kan share piak deuh rih ko law. Share lomi kha kan tam ngai hna. Rak kan share piak deuh rih ko law kan biahalnak tete zong kan van nei pah lengmang lai. Si, atu na van chimmi zawn te ah khan van in hal ka duhmi te ka lung a van langmi te um i khakha kan ralkap hna ral an do i nikhat i an phaisa dihmi kha na van langhter i te Facebook zong na ṭial i a dih bak i dollar in ting hnih le thong 40 hrawng kha dih va si kaw khakha a dirkamhtu hi cu ramleng bak hi si. Le atu zong cu a khuan tuk si, Khrihfabu in pumpak an tuk si. I amah belte hi phaisa tuk tikah hin kum dongh lei i va pek deuh khi si tawn. I kum dongh lei deuh khin va pek khi si tawn. Cun um zei maw lebang cu kum thar hnu hna i kum thok i tu kum tuk min hmai kum kum thok i van pek hei ti bantuk i rerem lo tete khi um lengmang. Le hi kan ralkap pawl nih le a herh ning pawn ral tuk kha a si tawn tikah khan i tu kum hi te tu 10 million cu kan hmuh ko lai timi kha saduhthah a si i i tukum hi teh zeitindah Khrihfabu kip hruaitu le khua hruaitu paohpaoh nih hin tukmi paohpaoh hi zeitindah i tawlrel selaw a ṭha bik hnga tiah nangmah saduhthah man ti ko ning law ti kha kha zong te kha tawinak deuh tein cuti cun kal kho selaw nikum nakin kan van ṭha deuh hnga timi na ruahmi um maw tiah? Keimah ka ruahnak lawng si loin thla ni kua le ni hra zarhtan ninga ni le zarhtani kha cucu i Chinland Club upa tampi an rak phan i minung 50 leng kong hi kan i ceih. Hika hin CBC USA in Vice President si zong ah Assistant General Secretary cun bochanmi kan pa le pastor tampi le khuanu khuapa zong an rak kan telpi. Anmah zong nih ruahnak an kan pek. Zeicahtiah an siaher tuk ve tikah a dong tiang an kan umpi i kanmah lawng kha si loin cun CNF zong kha atu ka chim bantukin Central Committee member paruk kan i tel i i kan ruahmi cu atu na chim bantuk cu si a si khawh chungin tax file hi January, February, March hrawng hi si tikah a hramthok thlaruk chungah hin hihi i kholh kho dih selaw timi kha biapi in kan saduhthah cu si. I kanmah Chinland Club rianṭuantu, local committee rianṭuantu kan ba ngaingai lai bu ah a bik in a kan bawm kho bik mi cu Laimi cu zarhpini a kan i pum, zarhpini pa thawng than si. Pastor nih a kan chim deuh, thawng a kan than deuh papoh ah khan kan lung kha lut deuh tikah i anmah biaknak lei kan pa le hrim kha tutan cu an biapi tuk i anmah he biatak tein nei chachin in rianṭuan khi kan i tim. I kan i biaknak lei he a biapi tuk an si kan pa le biaknak lei kan pa le he rianṭuan khawh le anmah he kan hman thiam hna hi a biapi tuk. I vawlei cung dothlennak kan zoh tikah an biaknak hin aa thawk dih tam deuh cu. Atu Muslim pawl zong hi Al Qaeda ti bantuk jihad an tuah ngammi te hna khi anmah le anmah suicide an i tuah ngammi khi an biaknak lungthin kha an lungthin ah ṭhawn tuk ca si cu. I Kawlram dothlennak kan ruah ti te hna hin ngai te cu Buddha bata Buddhist atu i phungki sianginn mu YMCA si loin C a Christian si Young Men Association of Buddhist ti khi si YMBA BA YMBA ti rak um cu Kawlram ah hin mu Mirang chan ah hin anmah hi biatak te rak cawlcang mi an si. Atu India zong khi atu kha bantuk kha si. Ṭawl hai kan tuah tikah hin kan biaknak hi a hrampi cu si ko. I mah cun atu bantuk i hi kan tuahnak zong ah hin a bik in biaknak lei kan sawm chin hna lai. I biatak tein a biapi mi cu mipi kan si ko i mah kai a theitu mi zong hi mipi Chinland Club rianṭuantu zong hi atu kan mipi chung i kan mah lila lawng te khi ahohmanh thleidan thiam ding kan si lo i tuzan bantuk kan chimmi zong ha ahohmanh an rak kan kawl tiang kan hngah lai ti kha si lem lo i kanmah kan khua cio i kanmah kan peng kan tlang cio i Chinland Club rianṭuantu sinah pe kho cho uslo timi kha tuzan zong hi kan vun chim duhnak si. Ka lawm ve Pu John. Si, ṭha tuk. Nikum kha te kha he van i pehtlai deuh tin ka ruah i nikum kha Khrihfabu tukmi tete le khuai tukmi tete zong kha zeimawzat cu a tling te bak khan a pemi khan um hna i ti. Kha kha kum dongh lei deuh a hngak i a veimi tete zong khan um ve hna i ti. Nikum kha te ruah ning tluk in na ruah ning a phan maw? Kum zong tu va dih cang ko i tu cu kum thar kan van lut cang i nikum update kha te mipi sin i a cu za hrawng cu kan i hmuitinh ni cu za hrawng cu kan tlamtling ko hi ti percentage ti van tuak ah kha kha tawinak te mipi sin van update awk tha a um dek maw? Nikum kan cawlcangh ning ah. Nikum nikum kan budget kha 7 million hrawng si. Asinain a cheu a cheu hrawng lawng tling. I Khrihfabu lei hi cu khi kan tlamtling te hi ti ko usila mu. Zeicah cun tukum zong ting hlei khat le something si. 1.1 million kan i timmi cu 2 million hrawng cu kan i tim. Asinain kan tlin ko ti ding khi si. Cu Khrihfabu hi cu tuan deuh zong an kan pek. Nikum kha Chinland Club local committee le regional committee lei khi si loin a khua in khuabawi vialte sin tu ah khin kan kholpi u ti kha bawm kan hal hna. A khua in khol si nikum kha. A khua in khol si tikah tahchunhnak ah thong som nga nan thaw lai nan ni khua rianṭuantu pakhat thong khat ret in kan tuah tikah minung 50 umnak si ahcun thong 50 rianṭuantu 50 umnak ti bantuk kan khawl tikah an rak pek taktak mi cu a tlawm deuh ngai khi 50% 50% hmanh tling lo ti bantuk ka si. I atu bantuk bia kan chim mi hi kan ral Kawl pawl nih an vun ngei lengmang tikah Kawl ti ko si lo maw Kawl ralkap pawl an vun ngei kan dernak hi vun chim thlu zong khi ṭha lo i nikum kha cu kan duh ning in tlamtling deuh lo. Asinain tukum hi atu bantuk strategy kan i thawh ning ṭha tukum cu lom lom Malaysia khan ram hlei nga chungah ram hlei thum i upa kan i tong dih. Cun a biapi bik in Malaysia hi thong 80 thong um si cu kan miphun mu. Thong 80 ah hin kanmah Laitlai hi a tlawm bik ah thong 20 30 hong um si. Rian an ṭuan dih. A tam deuh cu 80% cu rian ṭuan kho nungak tlangval deuh lawng te khin si kum 40 tang khin si rian ṭuan kho. I kha pawl kha kan vun chimh hna tikah a cheukhat pawl cu Malaysia kan tuk ning hna cu Silver Club kha ringgit in 50 cio kum khat ah 600 lawng si. Kawl kha 100 cio i 1200 lawng si. Cun vei kha cu a tam deuh kum khat 300 si 3600. I Kawl club ah cu kan lut dih lai an ti. Minung tampi an si tikah ringgit 1200 an kan pek si ahcun ringgit 1200 cu a thlen rate in kan tuak si cun dollar 350 400 hrawng si ve cu mu. Bata te kan ṭhan hnem lai. Ma cu Malaysia cu very potential a ngan mi si. Cun atutan Malaysia kan kal lio ah khan Khrihfabu bu 12 he i pastor pawl hruaitu vialte he biaruahnak kan ngei. I kha ah khan hi kan dothlennak khan zeitin dah kan ṭan lai timi hlan ah khan cun rak bawm u ti zeizat kan bawm lai. A cheukhat nih fangkul te hna si cu, a cheukhat nih zakhat te hna si cu. Atu cu ṭha tein specific in hi zat hi nan bawm lai timi kan chimpiak dih hna khan hi hi bantukin nan kan chim sia cun a ṭan ning kan thiam cang lai timi kha ṭha tein an kan ti. Cun an mah chung hin Malaysia hin motor ngei mi te hnan tam ngai cu. Cun rian te hna ṭha tuk. An hmuhmi dollar 2000 hrawng hmuhmi an tam tuk. I kha pawl nih khan biatak tein an vun kan ṭanpi si ahcun tukum hi cu khi kan target tlamtling tein kan kan tlinter khawh lai ti hi kan zumh ngai. A ṭha tuk. Atu kan question he pehtlai in atu ka van tenh dingmi hi a donghnak si selaw. Khakha ti thinlung ah a van tap ngai nikum kha 7 million hrawng kha tin hmuitinh kha va si van tuk mi zong cu a khua van zoh in a hi zat hi cu an pek khawh lai tiah tuk a si. Cun Khrihfabu zong an members van tuak in hi zat hrawng hi cu ti van tuak i van tuk kha si ko i khakha anmah tein 50% hrawng kha na ṭhum i timi kan van chim tikah kan ti. Khakha ka van in hal duhmi tu cu khakha nangmah nih nan hei suk tuak i a khua member van tuak in cuzat hrawng cu tuk awk ah an ṭha ko ti nan khat hmaan mi kha nan tuk ning mah lei nan khen khawh deuh lo bia khi ma si hnga maw anmah lei nih an van ṭhumh ve hrimhrim bia khi thla si hnga a timi te kha ka van hal duhmi si le tukum zong cu van i tin ning ahcun 10 million cu va si i nikum bantuk kha ti an ṭhumh hoi si ah khan cun a laklawh tuk cang cu mu. Cucaah cun hruaitu kan pale nih kan dothlennak an cuanh i an tuak tikah a hi zat hi cu a hau ko, a hi zat hi cu kan ti khawh fawn ko lai timi an khiahmi khua in maw Khrihfabu in maw va tuk tikah anmah lei nih rak ceih ṭhan i rak ṭhumh lengmang timi kha i lohma kha zeimawzat kha a dawn khangtu kha si kho ve i cucaah cu nikum i ka van in hal duhmi cu van fun ahcun kha nan tukmi hna tete kha nanmah nih maw nan rak suk tuak ning kha a khen khawh deuh lo bia khi ma si hnga maw, anmah nih dah an ṭhumhmi hrimhrim dah a si hnga, cun kha bantuk hruaitu sinah van chim na duhmi te timi kha a donghnak ah hi kong he pehtlai ka van nolh ṭhan duh ko e. CNF rianṭuantu full time rianṭuantu hi pathum kan um. Part time pakhat kan ngei chih. Cun atu i Chinland Club hi local committee rianṭuantu hi 500 hrawng an um. 500 hrawng an um i kha vialte part time in khi kan rian hi zei dah si ti cun a khua atu i lai a foinak i Laitlai kan ti tikah cawnnak puan aa hrawmmi mu ti ko selaw Hakha Thantlang Zotung Maral Senthang Zophei Lautu ti bantuk kha si kha i khua vialte kha list kan ngei dih. A khua bawi um dih i tahchunhnak ah Vanzang si selaw Vanzang khua bawi um cu rianṭuantu zeizat ar inn ngeitu zeizat timi list kan ngei dih. I mah cu anmah khua bawi nih an kan pekmi hi minung pahnih pathum hrawng an khua cu an i thei dih cu mu. Mm. An khua thawh te hna an thawh ve tikah khan mah kha ṭha tein organize well organized kan si dih khua vialte kha. I an khua pawl nih an kan pekmi kha catluk in aa dang lo. I tahchunhnak ah sopum si ahcun sopum kha inn 50 rianṭuantu kan um ti kha an kan chimh. I mah tikah 50 cu ve si cu thong 50 example mu kha kan tuah. Asinain an khua rianṭuantu pawl khuabawi pawl kan ti hna i mu khuabawi pawl kha anmah kha full time rianṭuantu an si tikah a caan an pe kho lo ngai. Anmah kha an i zuam pah. Cun a cheukhat cu hi zah si kan tho kho lai lo ti an khuabawi pawl he khan khua upa pawl kha meeting an tuah tikah thong 50 kan timi nak ah thong 30 khawl ding khi an i tim. An chuah taktak tikah thong 20 thong 15 te hna lawng chuak. I mah ca cun tukum hi cu mah system kha zeimaw zat khua an i zuam ko ngai bu ah an tho lo cang cun tho hrim u ti kho kha le ngunkhuai bantuk ngah lo. Ngunkhuai cu pek lo ngah lo mi cu tu cu donation si tikah siannak le theihthiamnak i pek si tikah i mah ta cu atu kum cu Chinland Club kha biatak tein rianṭuantu taktak aa se chi deuhmi upa deuh lawngte in ṭuan si lai caah khan tukum hi cu kum hram thok in hmun phiah phiah hmun phiah phiah kan phiah lai kan ti ko hi i cucaah cun kum cu a strategy cun kha ruangah khan khua pawl kha khuabawi pawl kha an i din lai ma ti cu si hlei lo i pehtlaihnak kha um lai i amount belte kha proportion kan tuahmi kha a tlawm deuh tein mu i mah kha an khua he hoi in kan hal ṭhiam hna lai timi kha. Si a ṭha tuk. Zeiruang dah hi kong hi tam deuh kan van i ceih ti si ahcun kan dothlennak cu kan chim voi hra i phaisa lo chawva lo ral ei do kho bak lomi kha si. Meithal kuan pakhat hmanh ah cu zat cu dih tiin kan kan pute nih Facebook van tial i tu van chim bantuk khan i nikhat i ral an do i nazi pakhat ral do ah phaisan dollar in a ting a dihmi a si tikah sakhan lak le kan duh fawn kan ralhrang pawl a kan that dingmi va tei kha kan duh fawn tikah kha kha phaisa ka herh bakmi si. Kha tikah kan pale na van suai sammi kha va va tuk tikah rak ṭhumh lengmang si tikah khan hei i tinhmi khi thinlung lawng nih khin hei i tinh i a tak phak lo kha a fawi te pengmi si caah khan tukum cu kum thok zong si kha kong kha fak deuh in thuk deuh kan van i ceihnak si. Le ṭuanvo timi kan ṭuanvo ṭha te kan ṭuan i a kan ṭuan ko si ahcun kan kan covo timi kha kan co khawh ve mi kha si. I kan kan ṭuanvo kan ṭuan ve lo si khan cun kan covo lawng i ruahchan peng timi kha cu a har ngaimi kha si caah khan tukum hi cu kan ṭuanvo cio kha tlamtlinh khawh van zuam cio ko hnik hna usulaw hi pin le khi cu Pathian sinah ap usulaw ral tei kum zong si ko seh ti kha kan saduhthah si i tukmi vialte kha tukum cu ting tein tlamtlin khawh nak cio ding ah te pumpak cio in khua cio in Khrihfabu cio in i zuam hram ko hna usih ti kha van comment ka van duh. Le zei pu sia tu hi hla pakhat van ngai ta ko selaw kan fanu Cin Cin hla pakhat kan sak piak selaw nau cin song track sim pi cang maw tlamtling la maw van update ding mi tete zong kha van update law cun hla van update hmasat law cun hla van kan sak piak law cu cun biahalnak ah kan van lut than te lai mu. Hello, hello, ka aw ra maw? Siseh, update ka rak tuah hmasa lai. UCCF caah phaisa a rak pemi hna hmasa bik ah ka rak tuah lai. Alabama Chin Christian Fellowship nih 2000, dollar 2000, cun Waterloo Chin Christian Church nih 1500, cun Nebraska Chin Baptist Church nih 485. Cun Australia lei in update thar a lutmi ka rak tuah lai. Pu Chan Kil 200, Pu Chan Lin 200, Pu Za Sang 350, Pu Sang Kam 500, Pu Van Cung Lian 500, Pu Bawi Kulh 300, Pu Cung Chawn 500, Pu Biak Tha Hmun 600. Cun mihi Australia lei update thar a si. Cun USA Cawngthia family nih USA ummi Cawngthia family nih dollar 19,600. Cun tuzaan tlang kan au chungah a rak lutmi Sanzi dollar 50. Cun Tumsang Tum Sang nih dollar 50 a rak kuat i Chinland Par chinchin caah te laksawng rak ka pek mi si. Ka lawm taktak cun Ngun Mang dollar 50 si hi vial hi tuzan update ka rak tuah chung kho mi si i lunglawmnak zapei vun beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte Bawipa nih a le zain thluachuah in pe ko hna seh. Cun pumpak in laksawng a ka petu Usang Salai Sang na cung zong ka lawm tuk hringhran. Ka voikhatnak bak si na thang na se chawi pumpak bak i min vun thlir hla zong request lem lo i laksawng bak in vun chuah cu ka lau zong ka lau ka lawm taktak Usang Bawipa nih le zain thluachuah in pe ko seh ti zong kha vun chap chih ka duh e atu hla ka rak sak dingmi hi Lairam kan zam tak lai lo timi ka rak sak lai. Hihi Pude i a hlamei la a si. Pude nih a ka sakter tawnmi si i tuzan cu ram hla ṭhami te nan ka sak piak lai te amah duhmi te a si caah khan Lairam kan zam tak lai lo timi ka rak sak lai. Na ṭhawng na sa cho caah mi vialte kan thinlung zongah i chiah dingmi hla siseh tiah keimah zong nih ka saduhthahmi a si. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thaw in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran ee. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zamtak. Lairam dawhte mitthli he a ṭap tawn ee. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk ee. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zaam hna ee Lairam lungkuai in a ṭap. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum milian mi sang kan tlawm tuk ee. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman ee Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. law. Tuk nau cing na lawm tuk. Na line ma sing ha atang pa mi lo keimah le ma sing ha. Nau chin atang ve manang tang lo ti tha ko ti tha ko o keimah le internet line si ti nak si na tha tuk rak ngai tu cha cun tha ti nak si kan lawm tuk. Kum van thari kam far le pahnih zong hi an aw he a thar in a par a van par chin chin rua kan chin lem par pahnih an la sak mi le tha an aw le ai thuam chin lengmang kan lawm tuk. Siseh kan pade kha ka hin har kan hal piak ta ko lo ti a question van ko mi te um mi cucu nai zong ah khan vai ah kan pa Pu Victor Khen Sang ka rak hal cang. Le cucu a fiang deuh in van ka hal piak ko law te van kan kuat ṭhan mi si i atu aw khate kha van tenh ta ko si lo te tawinak zong van kan let te ko law vai ah CNF policy ah hin Chinram chung ah hriamtlai phu pakhat lawng um seh ti si. I atu ram van buai tikah cu policy cu i thleng loin a um ko i atu hriamtlai phu tampi kan um tikah Chinram ah hin lungrualnak cu zeimawzat um ko nain hi dirhmun hi kan phan. Cucu hihi CNF nih zeitindah khua ruah awk a si timi kha si. A policy le um fawn i a policy ning khan lettuai a chiah fawn ti lo tikah lungrualnak le a um khawh taktak lo tikah ral tei le kan duh fawn tikah ti kha si. Hi kan pa le bi kan si dah hi kong ah hin an ruah awk si timi kha a fiang te van kan let selaw ti. Cu amah zong hi he tiah Chinlung media phaisa tho tu thong taktak mi si ve kha kha kan van tenh ta le cu he cun a van i lo deuh rua ka ti mi te van leh chih awk zong ah tha ko lai ka ti. Kam CC le CB hi an van hmunkhat te an van kal khawh taktak thai lo nak hi zeite nih hin dah donh mi si hnga zei ko hi dah hnawh si hnga timi te kha si kha pahnih kha nangmah na zatawk na ti tiang van kan let ta lo cu khawh cun a dang kan van lut than te lai. Ka lawm e. A hmasa bik ah question ka leh hlan ah Chinchin le Hena cungah kan i lawm. I hla an kan sak piakmi kha a ṭha tuk hla ṭha ṭha si. Atu nai hla kha ka hla mei la cu a si taktak ko. I mah kha la Chin miphun timi kha a si. I Samuel Hrat Mung a phuahmi le atu i Sa Biak Peng a phuahmi si. Kan miphun hi zamtak awk ṭha lo, kan ram hi zamtak awk ṭha lo. I ramleng pakhat pa nih ya Cem Biak Pian cu America pe um ko cu a zamtak ko cu ta ti. Zamtak timi hi kan lungthin nih a zamtak lo. Tuzan a kan zohtu hi nan zapi te a bikin Chinlung media chimpi kan ṭhutpitu kan hawi le vialte cu chin hi cu a zamtak lo taktak tu nei te i um pengmi khi kan si. Kan lungthin nih Hakha khuachung um zongah lansung ah ṭhut ko zongah kan lungthin nih kan Chinram le kan miphun zamtak khawh si. Kannih hi zamtak lo tu kan si timi kha kan lungthin nih zamtak lo ding kha biapi tuk. I CNF policy aa thleng hlei lo. I Chinland Constitution ah khan a ṭialmi one army, one command, one budget timi kha si peng ko. I atu ah vei nih WCC nih khin motto pakhat an ngei. Mission we unite, doctrine we divide ti si. Doctrine ahcun doctrine kong kan ceih papoh ahcun sau deuh kan ceih poah cu theory kan ceih ahcun kan i thla ko lai. Khi kan vala kan va kan i ṭhen ṭhek ko lai. Asinain mission biatak te kan ṭuan ti ahcun mission ahcun kan i khat ṭhan ti khi si. Minung hi kan i khahnak kawl ṭhan hau i a bik in minung hi ral kan tuk tikah harnak kan ton tikah pakhat le pakhat a in tuar ṭimi kan si tikah minung hi i komh khawh si i kom deuh khawh si i atu CNDF Falam lei kan unau a cheukhat kan hnulei kha a hla deuh bantukin khi online hai kan i au hnawh kan man kan man ha kha khi angir bantuk te deng khi kan um asinain ka rak chim pengmi kha a bikin kanmah kan unau CB pawl a bikin Falam chin cu Hakha bak an si ko cu Hakha le Falam cu kan hol zong aa khat kan min zong aa khat Ngun Sui he ti bantuk Hre Mang he ti bantuk hi kan in khat dih ko cu kan lungthin zong aa khat i a chung taktak kan harnak kan ton ti tik pakhat khat a biapimi thil kan ton tikah kan i neih ning hi atutan ah hin a lang. Falam kan rak lak ṭhan lai ti tikah CNDF he Chinland ralkap vialte he hmunkhat te ral an tu ṭi. Cun Kennedy tlang ah Tidim kan unau a PDF Zolen pawl ṭha tein ral kan tu ṭi. I khan i khan a kan fonh ko cu mission nih a kan fonh ko cu. I mission kan ṭuan lo i atu bantuk i nainganzi kong maw policy kong kan ce cu kan i hla i i hi mission hi ral kan tu ṭi lengmang lai kan i neih chachim ko lai. Cun kan i fonh khawh lonak a ruang bik hi CNF kan rak der tuk caah a si. CNF khi rak ṭhawng ngai u si law atu bantuk hi kan i hla lai lo. Anmah kanmah sinah ṭha tein ralkap training an rak kai. Training kan pek khawh hna. Asinain raltuk an duh. A biapi in an kan halmi cu kanmah sin expectation ummi cu expectation timi cu hmiu che ummi cu meithal le hriamnam an kan pek khawh lai ti khi an i an duhmi si. Tahchunhnak ah Mindat kan unau meithal zeimawzat mazat hi kan vei u le pibung mazat cu cisa mazat cu ti bantuk kha i kan dirhmun i rak phan lo. Kan dirhmun kan rak kan theihthiam lo tikah an ngeih ko nain an duh lo ti bantuk kha an rak kan ruah. Cun atu kan unau Falam pawl zong si. Ah, CNO CNDF pawl. I mah ca cu kanmah nih khin a zei paoh hi supply rak tuah kho hna u si law hi tu bantuk kan i hla lai lo. I kan i hlannak hi a dang phunphun zong an chim ko lai. I kanmah hi bochan tlak taktak in kan rak um khawh rih lo caah a si. Asinain anmah zong an vun ṭhang. Kanmah zong kan vun ṭhang i thil ṭha simi cu experience anmah zong tampi an ngei. I kanmah zong hi kan ralkap te hna cu 21 le atu ahcun a let tampi in kan kar cu. Kan meithal zong, kan hriamnam zong, kan budget hrim cu a dang tuk cu. I tukum te hna i dam tein 10 million kan tlinh, kum vui hna 25 million kan tlinh i i atu bantukin kan hriamnam te hna, kan ralkap thazaang te hna biatak te kan ṭhawn si ahcun hi cu fawi tein kan tuah khawh ko lai timi te kha kha kanmah tu hi ṭhawn hau ko. Hi ve hi strategy a dang khi chim len hau lo. Hi ve ah political ah game ah khin game khi phunphun um i khi kanmah nih dominant game khi a fiang ngaimi lam khi kan ngei ko. Ṭha tein ṭhawng u si law ṭha tein a zei paoh hi bochan awk tlak um ko si law khi kanmah chungah hin ṭha tein kan i fon dih kho ko lai timi kha e keimah expectation si. Cun atu i ral kan vun tu ci chuam lai kanmah le kanmah understanding hi a vun ṭha chin lengmang ko timi kha keimah cu very khi positive optimistic ka si peng ko timi kha vun chim ka duh ka lo. Ta tuk kun zon peng pa na se. Ta chin. Ta tuk kan bu de biachim a thiam biachim zong a fiang cun a chimmi hi hlon awk um bak lo mi si le tu chia bak mi zong kha si. A kan question nei tu ca zong khan a fiang ngai ko lai ti zumnak ka ngei. I tu cun Facebook i ca na ṭial mi te kha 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 zian na delete ṭhan hei ti bantuk kha tiang man in thuat i kha kha vai a vel hle na ṭial mi si ca delete ṭhan tiah man in timi zong kan um hoi le nizan tiang zong kha keimah bak a van ka hmai ton bak a kha a ka ti ve mi num cu vai a amin cu van chim duh hlah ning a van chim ahcun theih dih lai. Kan pu de nih ca ṭialmi kha a van ti i khati khan a van delete i ka hruaitu kan pale nih hei ti bantuk khin a rak ruatmi kha tampi an um. Le kha kha na van ṭialmi te kha Hakha kong kha si ti Hakha ka kong kha a thar in va thar chuah lengmang timi khi si loin a ngaitu zong nih kan rak rak kan ruat thiam u law kan pu te hi a catialmi te van delete mi kong ah khan van chim fiang ta selaw zeidah amah thinlung a um hrimhrim timi kha si. Cun Hakha kha kan sawm lo a kan sawm timi kong tete le amah nih a van tialmi kong ah khan amah nih chim van duhmi tete kha hrilh van chim fiang dingin a ka zawn te kha van request ta. Elo ve hi a hmasa bik ah clarify tuah a haumi cu CNF ah rian kan ṭuan i Central Committee level kan si. Cun a bik in biaknak lei a biapi bikmi department a tlaitu ka si tikah ca kan ṭialmi siseh, bia kan chimmi siseh, a fiang lomi kan chim sual lai timi hi kan i ralring ngai. Pakhat. Pahnihnak ah kan chim tik zong ah hin zei bantuk biafang dah hmang u selaw aa tlak lai timi kan ruat ta. I mah ca cun kan ṭialmi kan chimmi kha aa palh tinak pakhat hmanh um lo. I mah kong kha atu CNF GS zong nih khan fiang tein a vun chim i sawm sawm lo ti bantuk kha mu. Ti kha cu kan chim ti ai lo. I ṭha tein khi information ti hmanh ah a sa so si loin ral tuknak kong cu CNF ah Chinland government ah a ngan bikmi cu kan president kan chairman Pu Zing Cung um ralkap lei tlaitu cu Pu Thawng Pu Thawng Za Lian mu umi anmah he ṭha tein a fiangmi thil theih hnu khin kan chimmi khi si. Cun zeicah dah kan delete cu delete theng cu si lo i thil ma bantuk um tikah thil pahnih chuak kho. A chuak khomi cu nunnak a liammi kan ralkap ṭha pawl an nu le an pa an ngaihchiat saling ah Kha kan ca nih khan an ngaihchiatter chachin khawh hna. I ngaihchiat lio i an ngaihchiatter chachinmi hna thil sia khan cun a lang lo kha ṭha kan ti i kan langhter lem lo. Pakhat. Cun pahnihnak ah atu i an hruaitu pawl zong hi bantuk thil an ton tikah minung an si ve tikah pressure tampi an ing ve. Khi bantuk ah khan kan ca nih khan an pressure khi an thil a rihter chin sual hna lai ti khi kan ruat. I ma ca cun si. I kanmah lei in kan i palh tinak zong kha um lo. Ka chimmi hi a hmaan lo tinak zong kha um lo. A hmaanmi lawng te khi kan chim ko timi te kha vun chim kan duh. I kha bantuk ah khan pakhat a si khomi cu kha bantuk ruang ah khan a cheukhat nih chim lo a ṭha an ti. I chim a rak ṭhat chel khi um. Zeicah ti cun kha bantuk ah khan a tlawmpal te hi cu a chim deuh awk si lo ti zong a ruatmi zong an um lai nain kha bantuk kha vun chim hlah u si law zeitindah cang taktak timi kha thei khawh si lo. I mah ca cun thil kan tuahmi paoh hi kanmah le kanmah positively in khi comment kan i pek, analysis kan i tuah piak kha cu a biapi tuk i kha kong kha cu lang hlah seh kan vun timi kha a si. Pakhat. Cun an thil tuahmi ah hin a ṭha ṭha lo timi kha ka vei lo i a biapi bikmi cu ral kan tuk tikah atu ral tu cuahmahmi kan si. A dang ah hin cun tampi prepare kan i tuah ciami zong um i a pawimi cu kanmah le kanmah hi America hrawng i fundraising a tuahmi pawl kanmah le kanmah bia kan i elmi hrawng hi a puai lo. Khi thil fate si. I hawikom lawng te kan si. Atu i fundraise a tuahmi pawl cu hawikom lila Chinland Club i hruaitu lila khi kan hawi le li lawng lawng te kan si. A pawimi thil pakhat cu kan information hi khoika in dah kan lak timi cu kan chim hrimhrim lo ding si. Kan Chin miphun hi hruaitu tampi hi thil pakhat kan uh, kan tuahmi hi a dik ko, kan tuahmi hi a ṭha ko ti clarify kan i tuah tikah, justify kan i tuah tikah a chung thil hi chim dih kan hmang tawn. Atu American nih Venezuela an tuk. An tuknak kong vialte an chim dih. Asinain aho nih dah zeitindah hi information kan ngah ti cu top top secret si. I ma ca cun kan information kan hmuhnak hi cu zeitik hmanh ah chim lo ding. Pakhat, pahnihnak ah a puaimi pahnih cu kan strategy. Zeitindah ral kan tuk i zeitindah kan vei lai ti bantuk, zeitindah kan rak tuah i timi kha hmailei zong ah kan tuah rih ding khi si. A bik in ralkap nih an duh bikmi cu aho nih dah hi sisin hi sui timi hi. I kan Chin atu zan cu keimah hi keimah pakhat lawng ka si tikah zalong tein caan ka ngei i a ṭha ngai. Falam le Hakha kar ah Kawl ralkap convoy 60 a ra i kan phiah khawh dih hna. Lailenpi sakhan kan lak, Rezua sakhan kan lak, Ri sakhan kan lak, Taingen kan lak. Kha vialte kha strategy kha a sang taktak mi si. Minung tlawmte nih kha bantuk sakhan kan pi a va lak khawhmi kha. I hi si si hi aho nih dah suai timi hi Kawl ralkap nih theih an duh taktak. Aho si ahcun a zei bantuk na suai lai timi kha. Mah ca cu kanmah nih hi hi aho nih dah tuah, zeitin dah kan tuah timi hi cu zeitik hmanh ah kan top kan top secret si ding khi si. Uh, vawlei cung a voi hnihnak ral ah hin Germany hi zeicah dah ral a sungh timi khi pakhat. America nih zeicah dah Germany a tei timi hi. Germany an teinak ding caah a bik in an ralbawi a ṭha bik George Patton. George Patton hi zeidah a study ti cun America ralbawi dah hnga lo lo. Germany Zaman pawl an strategy a bik in Rummel nih a ṭialmi cauk hi ṭha te te se rel i an kah tikah a dang nih an ti kho lomi kha George Patton nih ti i an ṭih bik. Tahchunhnak ah Normandy kan chi an rak kai lio ah hin George Patton nih a biapi bik si cong rak hruai lai an ti. Asinain an ralbawi Omar Brady nih Normandy kan chi rak kaipi hna tikah khan amah hi a biapi bik si cong si lai lo. A biapi bik si cong cu George Patton nih a rak hruai lai an ti. I defend an tuah tikah a ṭhawng bik in an tuah lo. Ima ka Germany pawl tampi an sungnak si. A sullam cu khika lei ralkap nih khin hi ralbawi hi an hngah tikah hi ralbawi hi kan thlen lai ti bantuk kha i thlennak um. Ima ca cun atu i kan strategy vialte hi kan thil tuahmi vialte hi aho aho nih dah atu i kan ralbawi ngan bik ho dah si ti zong hi chim a ṭhat chel um a ṭhat lo chel um hi kan CCG zong ho nih dah suai timi hi cu kan top kan top secret ah khin a zungzal in vun chia u selaw timi kha cu kan zapi tein comment i pek khi ruahnak i cheuh cio vun chim cio si kha cu kan i ralrin ding si timi kha vun chim ka duh i zeiti si zongah kan miphun ca nunnak a liammi kan ralkap ṭha pawl Hakha rungtlak karnak ah i keimah pumpak hna cun ka tu le pahnih an i tel i Zeiti si zongah hi bantuk hi cu miphun ram ca nunnak pek si ho po a va dih cangmi khi cu i an nunnak an pekmi an thisen man tu kha kan miphun pakhat pakhat lungrualnak rak si hram selaw kan miphun kan ral teinak caah a hram thok rak si selaw ti tu kha ho po nih thla cam u selaw upatnak sang bik kan pek hna timi kha a dongnak a vun chim ka duh pu cu. Se kan i lawm tuk. Bia van kal thluahmah ko sila te. Tuzan nangmah lawng na si. Ban zong na ba ko lai nan. Si Hakha kha kan khualipi si tikah te kha kong kha Facebook ah khan a tampi. Tutan ah nunnak a liammi kan ralkap vialte hna zong upatnak kan pek hna i an chungkhar vialte kha kan kan tuarpi taktak hna kan ngaihchia kan lungfak cio. Le hi zawn ah hin naingan naingan yi aya in mi tampi nih Hakha hi cu kah bak cang ding a si. Kah hrimhrim ding si kan lak hrim hau tiah au mi kha tampi an um ve cu mu. Kha tikah khan amah CDF Hakha ca zong ah khan har ngai lai. I Hakha nan kah ṭung lo ahcun Hakha CDF nan dir chan hi zeidah a si tiah khan heh tiah zei ka ti la PR ka pemi kha tampi an um ve. I hi lio ah Hakha te hna kah ding ah hin cun kan pa le hnatlaknak ten ṭha tein i ceihkhan ti tak khi a haumi si i lungkhat tein kalpi hau tiah a rak ti ve mi khan um i hi zawn ah hin nainganzi aya in nangmah nih na cuanh ning te kha na Facebook ca na rak ṭial mi he khan ai pehtlai mi si caah khan tu caan ṭha ah a kan zohmi zong kha kan ṭhutpi mi zong an um pah caah hin kha zawn te kha van kan share law law ta ding ka van in request duh ta. Tam nawn in tuzan cu zalong tein ka vun chim lai i ke keimah ka ruahnak CNF policy zong tampi a tel lai. I miphun le ram caah ka lu ka hloh lai, ka nunnak ka pe lai tiah aa timi pawl an si i khi kan ralkap pawl atu i an veimi hi nunnak an pekmi hi a caan si ko ti zong kha a ruatmi kha an um. I kan ralkap vialte cu nunnak pek ding ah CDF an si zong CNA an si zong ah a lutmi an si. Asinain an nunnak hi kanmah kut ah um, hruaitu kan kut ah um. Ralkap sin cun nunnak cu an ralkap nunnak cu hruaitu kut ah um. I ma ca cun hruaitu nih a caan a za maw political in a za maw za lo timi hi kan tuak thiam ngai hau. Khi hi bantuk ral tuk tikah naingan yi ya lawng in ruah ding khi si lo. Consequences no setre an huzul ral lei in nunnak in sipuazi in cu a donghnak ah naingan yi in phet a tuah ṭhan mi khi khi tampi ruah ding khi si. Hakha kah a za ma za lo ti cun a za tuk e. Hakha cu ralkap hriamnam rak ngei u selaw kan pa le thongkha zakua sawmruk le kum li kan pa Hrang Nawl te pawl an rak thawh lio khan rak kah lengmang ni kan si. Kawl nih Pinlung ngila khan nih a kan hlenmi vialte hi Ngai cu kan duh ding khi si lo cu thazaang rak ngei u selaw kan rak kai Israel bantukin a ṭhawngmi America bantuk phun i a ṭhawngmi si u selaw nanmah he zeidah kan tuah lai ti i va ti va ka va ka i chiah ding khi kan si. Asinain kan phan lo si ahcun kan dirhmun nih a phan lo si ahcun a cheukhat na CNF cu nan ralchia an ti. Ralchiat timi le ralrin thiam timi khi kan thleidang thiam lo. Ralchiat le ralring thiam khi kan thleidang lo. I khakha atu caan ah atu an kahmi ah kan mawhchiat hna ti kha si lo. Hakha cu a caan cu tahchunhnak ah kan ram pumpi huap in Naypyidaw hrawng PDF pawl nih challenge an tuah kho maw? Tahchunhnak ah Kankaw Zaw PDF nih an la cang maw? Ma cun Kalaymyo an la maw? Khi bantuk kha a hnu zu ṭha tein kan tuah chih ding khi si lo. Cun Hakha kan kap lo, Rungtlang kan kah timi kha practical si lo. Zeicahcun Hakha i Kawl ralkap an base cu a ṭhawng bikmi cu Nicho Cho si cu Rungtlang si cu. Cun Rungtlang kan kah Hakha kan kap lo ti kha a si kho lo. A zeidah cang ti cu Matupi ah Khalaya ṭia lei si tungya li an kah i Matupi zeidah cang timi kan thei dih ko cu. I Falam ah ni cho si Khalaya ni cho si an kah i Falam ah zeidah cang thleidan dan khawh si lo. I ma ca cun kha operation kha chawl in chim ding kha cun a har ngai. I mah kong kha cu khi kanmah le kanmah khi ṭha tein i hngih deuh in tuah ding kha si i anmah kan pu le le cun hruaitu pawl CDF Hakha hruaitu pawl zong tampi an i ruah ciami um lai i khakha cu vun pe duh ti hlah usalaw. Asinain kan miphun nih mipi nih makalei ummi zong nih thil kan thleidan thiam lomi pakhat ralchiat le CNF cu an ralchia i an kap lo ti bantuk phun kha a um lengmang i ralchiat timi le ralrin timi hi a tahchunhnak phun khat pakhat pek ka duhmi um. Ah vawlei vawlei cung a voi khatnak ral a thawh lio ah hin a voi khatnak ral a thawh lio hin Germany voi hnihnak ral si lo voi khatnak ral ralkap zeizat dah an rak i ngei ti cun million 13 an rak ngei. An ralbawipa cu Germany ah ralṭha bik si, raltuk thiam bik si. General hmanh si lo, buchochi hmanh si lo, field marshal Hindenburg. An tu i a tlawmpal an i tuk ah khan America kha a rak lut. A rak lut tikah Germany an ralkap a line pahnih khi a cat. A cat tikah a zoh tikah a tuah tiah kan tei ti hai lo ti. I ma ca cun surrender kan tuah lai. Inchia va tuah u ti kha an parliament ah chim. An ralbawi ma tluk ngan mi nih a chim tikah khan an duh lo. Kan ralkap an thi dih lai. Inchia kan tuah lai ti. A tuah ter hna. An hnu zul bik General Ludendorff ti si a thing rak hung tuk a chuak colh. Amah he zong ma rua ci duh lo. Cun sen hnih rak simi Hitler te pawl kha an thin rak hung tuk i an ṭap. I a donghnak ah Hitler te pawl ana ting an i timmi zong kha si. I ka chim duhmi cu ma lio ah khan an ralkap million 13 an um i million 2 lawng an thi. Million 11 an him. I a ral chiam ti cun a ral ṭha bikmi si. Ral ṭhat timi cu mah tluk mi nih an huat i an miphun caah an mipi caah thil ṭha a duh ruangah mi nih zeitluk an soisel zongah zeihmanh poi lo tein a dir ngammi kha ral ṭhat cu si ko. Ral va tuk ahcun a ral ṭha tuk lai. Asinain cowboy Lumai style in Hitler te pawl kha a voi hnih rak ral an tho i Germany ralkap zeizat an si mah lio khan an tam deuh million 13 an si ti lo 18 an si a voi hnihnak ral ah ral an i tikah zeizat an thi ti cun million 12 le a cheu an thi an ralkap a thimi kha vialte kan tei lai lo timi theih bu i ral tuk i a sungnak kan tei rih lai lo ti theih ahcun daite um rih a haunak kha kha bantuk na kha tuanbia nih khin tete piahmi si. I ma ta Pu Zing Cung, Pu Thomas, Pu Sui Khar, CNF kan pa le vialte, kan hruaitu vialte an ral a ṭha an thiam ka tinak cu U Aung Min te pawl chan lio Min Aung Hlaing zong nih CNF cu piatana kan pe lo eh ral an tu ngam lo te kan ti ko cu. Khat le cu ningzak ngai khi lo. Asinain kan mipi himnak caah kan ralkap himnak caah ral tuk rih lo i mah ti an inn ngammi kha ralṭhat cu si. Na ralchia tuk ti ko bu i zeihmanh poi lo te ṭha te inn ngam kha. I mah sa cu casualty la ve kha ah kan sungh hnga ding kha ṭha tein tuak ta hau. I kan chim bantukin kan Chin ram vialte Hakha si zong ah zeitin hmanh kan kap lai lo kan la lai lo ti kha CNF policy zong si lo a chim balmi si lo Tidim zong Hakha zong kan Chin ram vialte kan kut um ding kan tuah lai timi kha policy cu si ko. I mah kha tuan deuh i kan chimmi zong si i mah ka i a hnu i consequences zong kha mah kha kan zapi te kan i fian ding ah atu a thar in clarify vun tuah ka duh ka lawm e. Kut van beng pah hna seh. Biachim khawh kut van beng hi. Uh, tha se van fiang ngaingai lungfim mi uh, kan pale nih khati bantuk nan chimmi hi uh, rak biapi taktak mi si i si hmailei ah ho ca poah ah kan mit a varnak hnga ding caah cang lai ti kan dothlennak ah hin a si khawh chung in hohmanh liam lo tein sunghnak um lo tein tei hi kan duh bik mi si i cun a pahnihnak ah kan pale CNF CNA Kokhang Laireltu kumkhua zong in caan saupi kan hmai rak kal cangmi kan pale an ruahnak hi ral kan doh tikah ai tel chih peng hi a haumi si. I supporter lei kan si zongah ral domi kan si zongah kan i fun hna i hmunkhat te khua khan i cuticun thlacamnak he kan ṭan ah hin teinak hi a um deuh peng ding kha si. Kha kha cu el awk a ṭha lomi kha si i hmailei ah kan tonmi nih hin fimnak a kan pek lai i teinak lei ah kan hruai ko lai ti khi kan i ruahchannak hi si selaw ṭha tuk hnga. Sile kan mong u nih van request mi mi kan farnu han ah kha semcawi khua ah ti kha van request i kha kha van sak lai i cu Tauchin nangmah na sak hna na update ta lo lo si Tauchin nih van update se law kha kha update ding mi kha kha pin ah khan update a van um si le kan van peh ṭhan te lai cun donghnak lei kan van panh lai i biahal dingmi zong um lem ti rua lo i company nih donghnak lei ah biasermi peh ṭhan te lai van update ta la law law cu khawh cun van sak la mu. Hello, siseh, Ramsui Thong Er nih dollar 100 CNA caah thlatin thawhvo tiah kut a rak samh. Cun Mong U nih Chinland Par han ah kha Semcawi khua timi kha dollar 50 in a request i cun a lakphak dinnak ṭhiamṭhiam ah te dollar 50 dollar 100 han ah Mong U nih laksawng a rak ṭhenh. Lunglawmnak zapei thang taktak in vun beng ta sih. Kan alawm tuk hringhran Bawipa nih a lazan thluachuah in pe ko hna seh. Chinland par rak kan daw zungzal tu kan ṭa le nan cung zongah kan alawm taktak. Cun a tuzan tu tiang update ka rak tuah khomi hi Cawngthia khuami an pekmi he Australia le US lei pumpak pekmi he dollar 20,000 le 3,100 a si pumpak in pekmi hi tunai Mong U rak kuatmi he khan cun pumpak in kut nan samhmi dollar 3,500 a si. Kan zape kan vun beng ṭhan ta lai. Kan alawm taktak seh sunglawi tuk e Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Mah vial se u John ka lawm. Elo siseh lawmhnak tampi ka ngei. Ah, ka kum a vui bak ti hau. Tuzing ah hika ah kan Chinland pari kan ṭaṭa simi Salai Mong U Mong Mong nih 50 request a van ka tuah lawng selaw in lakphak dinnak ah te 50 a van ka chap hoi ka lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thluachuah in pe chin ko seh. Nupi ṭha, nupi dawh, nupi fel te zong in pe ko seh ti zong kha ka lung taktak tein thla kan campiak ti zong kha a sinah lawmhnak kha van chim chih duh lawmhnak tampi ka ngei. Semcawi khua a tlai timi ka rak sa ta lai. Semcawi. dim hlah law, kan philh lai lo. Khua caan cu sau hmanh seh, co lai i na ka tung lo ka dawt nung Tlang chung kai bang leng hi ka zam cang lai. Rak ka sung ko kan hlen lai lo na rak ti ṭung ka ṭha lo ka ka rak si rua lo ka ruak ṭheo tawn tin tling cung ka za sual Kan zumh sual rua e tuar har tu ding in. Aw a leng dang sinah khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo. Khua cu sau hmanh seh. Co lai i na ka tung lo ka dawt hi. Tlang chung kai bang leng hi ka sang cang lai. Hawi hnu ah kut ka van beng hawi hnu ka den. Se kan lawm tuk. Van request tu mo chung zong ah kan lawm. E tu kha comment ah khan ka van hmuh manh mi te um i pakhat kha ka van hmu manh deuh vak lo i a kan van zoh than lai i Karen i Kawtulei Army nih Kawlram in chuak chuak i ramdirh an timi kha ramkhel lei hoih zoh in zoh tikah a hmaan maw an chuak kho taktak lai maw timi kha Cambodia kha van kan hal piak ta an ti kha kha van kan let ta ding kan van request ṭhan. Cun pakhat kha Kale kiangkap i PDF nih Kale miu kan kah ahcun kan har tuk lai. Ka Naypyi rawn tuk rih hlan cu ti peng ve hna sehlaw kap lo cu man um peng cio lai. Hakha zong kahnak caan kan neih ko si ahcun kap lo cu ma kan um peng ko lai ti kha a van hal ṭhan. Tuan deuh na chimmi kha a van hal ṭhanmi ka si. Kha kha na duh si le a tlawmpal van chap ṭhan law cu khawh cun nangmah nih na siaherhmi zong a van peh le cuticun donghnak lei kan van panh hna lai. Hello. Ka lawm tuk ve ah Chinlung Media aiawh in lawmhnak chim kan duhmi cu hika in Salai Sang cun atu i Mawng U cun Pi Sanzi ti bantuk kan hawi le tampi maka hin zan fatin te kan customer ti ko si lo mu tha kan petu nan um peng i comment te hna nan rak tial i kan i lawm tuk i kan mah lawng pi khin hei chim usalaw a kan zohtu zong um lo comment zong um lo request zong um lo khin um sala zei khi kan va lo hnga atu bantukin comment hna nan rak tial cun nanmah lila zong tuzan cu ke ka thu lai ti nan kan ti duh siat zei zalong tein pakhat kan si ko kan chim te u law i nan cung ah hin kan i lawm tuk timi kha thar kan pe peng ko comment zong nan duh pok rak tial ko ve ah comment chia thai timi kha cun keimah ka principal ah a tlawmpal te Hakha kong zong si ah zei bantuk ve zong ah ca kan tial poah hin zalong tein comment rak tial ko zeicah cun democracy kan duh zalong tein chim rel tial kan duh tikah tha tein khi pumpak kong khi cu khi minung puitling simi nutling patling simi cu pumpak kong khi cu a fei tial phung zong khi si lo i asinain kan idea kan philosophy kan hmuhning khi cu zalong tein kan tial kan chim lengmang kha a tha tiin ka ruai rak tial lengmang ko cun ruahnak aa khat lo zongah kan miphun kan duh dih caah si kan dawt dih caah si zeiti si zongah I keimah hi zeitik hmanh ah Facebook i block hei ti bantuk phun vei phun cu ka hmang bak lo. Zeitluk nan ka ti zong ah ka zeihmanh poi lo. Kan ti ve hna ti kan nan zeihmanh poi ve hlah seh. Kan ti ve hna sual ahcun ti zong kan ti hna lo. Vei ah Kotu le Army Karen an khongsong Bumia fapa nih independent declaration a vun tuahmi kha cu a tuah ding cu si ko sinain khi puitling rianṭuan cu si lo a foinak cun i kanmah kan chimmi zong hi declaration independent declaration a tuahmi an rak um cu Pu Mang Kham Pau kan ti Zo Tonzang i Zo an khongsong pa khi si Pu Hrang Nawl he dothlennak rak tuah ṭimi khan si i Pu Hrang Nawl kong chim tikah hin Pu Hrang Nawl ti duh lo Bawipa Hrang Nawl ti si atu zong hi a thi lai tiang kha Blue Mountain kan um ti i Pu Hrang Nawl thong in um chungah khan independent cu declaration cu an rak tuah ve an ni chan kha cu atu bantuk hin vei hi media hi tha hla ko ca an rak chuah le India cozah an kuat Kawlram cozah an kuat i i a biapi bikmi cu atu i naingan ya cun a hman an an duh cun tuah ding si ko ni cun Kawl he miphun dang an si cu mu ram dang an si cu i Kawl nih ma tluk in a duh po in a vun tuah hna tikah an tuahmi kha cu naingan ya cu a hman asinain in federal ram i kan um lai ti si cu mu federal an kan pek duh lo tikah an kan hlen pek tikah an tuahmi kha a poi a poi lo asinain kan tuah lai ah hi hi law enforcement vialte defense security hi kan lak kho ma ti tak kha tha ten ruah hau i security tha te kan lak kho tung lo mipi defense kan tuah kho hna lo atu i declaration kan tuahmi kha tha tein kan kham kho protect kan tuah kho lo kan thazaang um lo cu foinak cun zeihmanh khi kan holh zeitluk a than zong ah pakpalawng khi si ko hniang hniang hla i pakpalawng timi hla a vun sak tawnmi khi khi pakpalawng ti hi zei cha cha cun kan holh lawng thang khi bantuk kha a si i ka soinak hla kha si lo i a tlangkai lo mu i ma cha cun atu kan mah zong hi kan chim pengmi ralkap thonghra kan i ngeih hau medium 24 kan i ngei income pumhan in a chuah nak ding kan kawl hau ralkap thong kan ngeih lawng ah tha tein kan i defend khawh lai kan ti atu zong zeimaw zat kan i defend nain kan i defend kho thlu rih lo kan duh ning pakhat hmanh tlamtling kho rih lo i mah ca cu fast step phaisa chuah Ṭha te kanmah chung vialte kan mipi lungthin ah hi dothlennak hi kan ram si phaisa kan thawh dih lai timi lungput he phaisa kan thawh dih i ralkap thonghra kan i ngeih khawh lawng ah hin ṭha tein kan duhmi hi tling taktak le mah tikah cun kan duhmi kan Chin ram chungah federal ram kan ti maw self determination kan ti maw kan duhmi pungsan khi kan tha um lawng kan po khawh lai atu cu Karen cu declaration an tuah i anmah hmunhma bi te lawng khi defend tuah tikah kha cu a tangkai taktak lomi khi si timi kha tha tein ruah ahcun tuah keimah sining lawng ka tuah lai lo a foinak cu pakhat pacun rungtlang kong rungtlang kahnak kong ah atu kan dirhmun khi kan chim peng i kan chairman zong nih khan Pu Ngun San Aung CDF Hakha hruaitu kha a chim i atu cu ral ka hnih ka thum um lio si zeiti si zong ah va chim hna law atu cu i din rih usih ti kha a si. Nan thei ko lai. Kanmah zong hi atu dirhmun cun kan hnga ri cu ṭha ko. Cun Kale le Kankaw pawl Zaw le PDF Kale pawl kan hngak hna lai ma ti cun kan hngak hna lai lo. Kan ṭhawn ko ahcun, cu kan ṭhawn lo ahcun atu dirhmun kan si ahcun kan hngah hna ahcun ṭha deuh. Zeicah cun ral timi cu ral a fate zong kha nei sawh ding si lo. Zeitluk kan ṭhawn zong ah i kan hawi le Kale PDF pawl Zo PDF pawl nih an vun tuk cio NUG nih vun tuk cio ahcun kha khan cun tampi kan caah a ṭha lai timi kha. Cun pakhat pa nih atu Germany le atu kanmah hi dirhmun hi zeihmanh aa lawh ṭung lo ti kha vun ti. Germany example ka chimmi kha General Hindenburg kha mi ralṭha tuk a si ko. Asinain an sining, an tuar ding le an mipi tuar ding kha a ruah caah mah tluk ral tuknak ah mi ralṭha nih khan mipi zawn ruah in a sungkhan usih timi a chimmi khi si. Mah kha ralchiat kan ti lo. Khua tuk thiam kan ti. I mah cu Pu Zing Cung te nih kan chairman te nih khi kum tampi tiang kah lo in kan umpi i rak kap usalaw voi khat voi hnih cu kan rak kap kho ve lai cu sinain a tangkai mel kai lai lo ti cu a tangkai lai lo mipi tu kan tuar lai kan ralkap tu a sasawn an thi lai mah kha an tuar rungah nan ralchia an kan ti ko zongah lungsau te zei poi lo an kan umpi mi kha mah tluk mi soisel ko bu i mipi zawn ruah an i in mi kha ralṭhat cu si tatṭi cu si i mah kha ka vun chim duhmi si i a donghnak conclusion vun chim ko ning law silo ma pu pu John a um Question pakhat kha dawk pi kan van tial mi te ka si. Si har ve tuk i si lai. K3C in KIN chuamnak ruang kha a van kan chim kho hnga maw ti a tawinak tein K3C in chuak cang i kha kha ruang te kha. Uh, uh, KIA cu kanmah aa nei bikmi kan si. Cun kan policy zong aa khat dih ko. Asinain Taluk pressure khi um ngai. I tu K3C le NUG pawl tikhin an vun i fon tikah Taluk nih cun uh, NUG hi biatak tein vun ṭhawng selaw zei hi dah neih lai cu American hin kan i neih deuh federal kan duh cun tu kan chi lai America le khi nitlak lei ram he kan i neih deuh tikah Taluk nih kha kha duh bak lo i kha tikah khan NUG zong atu Kawl ralkap zong Taluk lei Taluk nih Kawl ralkap lei hoih in a vun ṭan ṭhan mi zong hi kha ruangah khan si cun Kachin hi zapi sinah atu bantuk an chim ṭha lai lo i a ṭha lomi tampi um i Taluk press hi tampi a tawn ca hin si kanmah he kan ruahnak aa khat lonak zong um lo ṭha chachin in neih chachin in rian kan ṭuan ṭi ko timi te kha a foinak in vun chim selaw zapi sinah chim thlu ṭhat lai lo ca mu ka lawm. Siseh, ka vial kha biahalnak le vei tete kha cu si ko selaw, nazi pahnih deng kan van ṭhu cang i tuzaan ah kut rak samhtu, rak thawhtu nan dihlak cung kan i lawm tuk. I tukum atu hi tukum kum thar in kan tlang ah voi linak si tuzaan hi. I kan farnu Sanzi hi van thangṭhat ta ka duh i Kan nikum zong ah khan thawm pengmi si. Hi tukum zong ah hin a hmanthlak taktak cu van lang ṭhan. A voi li nak kan au si. Zan li ning bakin a van thawh ṭhan. Hi upat awk he tlak taktak i amah bantuk thinlung hi pu kho cio sila cu hi nak na let tam tuk in kan ṭhawng hnga. Tukum zong ah Nikum i a rak thawhtu ṭhiamṭhiam min kha ai nolh lengmang ko. Hi ka hin cazin kan tuah tawn ah hin a cu cu min cu cu min cu cu min cu ti kha nikum i kan hmuh lengmang mi annih nih 50 annih nih 100 ti peng kha ai nolh lengmang ko i min ai tel rih lomi tampi kan um ko hna lai. Kan ram kan pu chairman kan GS nih chim bantuk khan ral a do lio mi miphun kan si ti hi kan i philh lo bak a herh ti cucu tuzaan ah hin a donghnak ah van chim ve ka duh i min ai tel lomi hna kan um rih si ahcun van i zuam cio ko hna usih. Nunnak an pek cuahmah, ral an do cuahmah, kan hawile an pek cuahmah, an ṭang cuahmah. Kan nih cun lawng a rak cuantu kan si ah khan cun Kawl holh cun leipiam lungbu kan ti lai cu ti i ka kha si caah kan si khawh tawk te kha kan si khawh tawk cio kha si ko. Kan ram caah kan dothlennak caah hin van i zuam rih ko hna usih ti kha tuzaan han van chim ve ta ka duh i kan pute kha si herh mi te van tenh ta duh mi hna um ti hnga dek maw i van um si le kan nih khat biatlang kawmnak ah donghnak lei ni khung chauhnak ah caan van lak lai cun nau cin nih donghnak van kan tuah piak lai cun bye bye kan i tuah te hna lai. Hello, ka lawm Pu John. Tuzaan a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm. I a kan zoh lai ding vialte zong a biapi bikin atu lio hi ral kan tuk lio si. Kan miphun vialte hmunkhat te ah kan chairman nih bia kan cah bantukin kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cu thil fate ah tan ti loin thil nganpi ah i fun i lungrual tein ṭangṭi usih ti ka si. A bikin a bikin kanmah chung ah i theithiam lonak phun maw, i hmuhsualnak phun maw, strategy i khat i khah lonak phun maw, tampi um ai kun. Kha bantuk thil fate kha kaltak u silaw hmunkhat te ah ṭangṭi in kan ral kan tei ti nakhnga thil fate hi kaltak u silaw i theipiak thiam dih u silaw timi hi kan saduhthah a si. Cun kan mipui vialte atu bantukin kan ralkap pawl ni khat ah biatak te ral an tuk ahcun ting hnih le thong sawm lian dih. Kha bantuk lio phaisa an herh tuk lio caan ah hi kan miphun ca i nunnak a pekmi kan ralkap pawl caah kan miphun caah kan nih chung nih keimah pumpak nih zeizat dah kan thawh lai tu kum ah timi sehchihnak te he hi kan ral tei kum si selaw kan zapi te Pathian nih rak kan umpi selaw tlang chin cio ko si timi kha a dongnak ah chim ka duh. Ka lawm tuk. Kan i lawm taktak si. Tuzaan Chinlung Media tlangaunak in a sunglawi tukmi caan pek in hika zawn ah bia ṭhaṭha bia roling a kan ruahtu kan upatmi Pu Daniel Sakhong, Pu Daniel cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih kan ram le miphun caah hmailei lamthluan ah nunsau ngandamnak thluachuah he lam kan hruaipiak chin ko seh. Kan in bochan tuk i kan in upat tuk fawn ti zong kha hmaisa bik ah vun chim ka duh. Cun Chinlung Media tlangaunak in cat loin nihin ni tiang Chinram, Chin miphun a kilvengtu, a dirhkam zungzaltu kan upatmi mipi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti kha vun nolh ka duh. Tunai kan hla Lairam kan zaam tak lai lo ti kha Pu De zong nih tampi a fianh cang. Hi hla hi a ka sakter fatin te hi a fianh peng. E keimah zong Pu De a chim hnu in ka thinlung ah mah hla kha rian a ṭuan taktak. Lairam kan zaam tak lai lo ti khi kanmah a cunglei kan ruahnak khin cun Laitlang Chinram chungin va chuah kha zaam tak ah kan ruah dei cang a rak si hrimhrim lo. Na thinlung pum taksa pum in zaam tak nakin thinlung in zaam tak hi ṭih a nung deuh. Pathian zaam tak zong ṭih a nung deuh. Minung le minung i dawtnak zong i thinlung in i zaam tak ṭih a nung deuh i kan ram zong kan thinlung in zaam tak ṭih a nun deuh khi Pu De nih tampi a chim hnu ah tampi a ka fianh ve i mah hla he keimah zong nih ka duh chin thluahmah ka tlaihchan thluahmah ti kha chim ka duh. Aho paoh kan thinlung ah thonghnih kum 26 cu a Lairam kan zaam tak lai lo, kan thinlung tein Lairam kan zaam tak lo timi hi i sei chin hau si ti zong kha hika in ka pu de a bia cungin keimah zong nih vun chap ka duh i kan i lawm tuk hringhran. Lungsau tein live a kan zohtu, thazaang a kan petu, comment ṭhaṭha kan petu nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei ah kan tei hlan tiang Pathian nih lam kan hruai sehlaw ṭanṭi dingin lungrual tein dirṭi zungzal ding zong kan in sawm hna. Kan i lawm. Tuzan kan tlangaunak cu hi vial in kan rak donghter lai i kan zapi mangṭha chunṭha rih chung u tinak ah kan orlei kut kan thler lai, kan live kan rak phih lai. Mangṭha u law, kan i lawm tuk i.